Imreoir Gortaithe. Bhí cluiche amhánaíochta faoi lán seoil agus bhí córaach an bhradan idir an dá iran. Bhí an síl agus a bháthir ag gluthe. Bhí cúl agus trí chúlín ag scoil feidir, ní a bheith cúl agus cúlín amháin ag colaiste uire. I braban na súl bhí cuimhín sínte ar glasca groma. Héad an réitar an neadóg, tháinig na hificí gar chóireach le sínteán. Bhí an banisteir a béiciú an áir de chinne sa gotha a thug an réiteoir an chluas mhabhar go. Bhí cuimhín bocht gan aine gan orláire faoin tráseo. Tóidú cuimhín go dtíon seomra éigeandála agus timpistí ar luas lasra. Bhí sé an tríoch log. Bhí an áit dubh le daoine. Tháinig go bheabhar chuig cuimhín ach bhí pian uafasach an na chos. Bhí sé scebhlíthe in na bheithe. Chaisiad gáhuireach le ag feitheamh. Dearíonn banisteir an bhí aine agus thug sé iad béal gan altra bocht. Bhíonn sí dó nar a bh éon léisir a scéal. Ar deireadh hir hall rinneú extrahuair a chos agus curú plásterir. Ina dhéisian tuguisteach i seomra an doctora é. Bhí cuimhín tacaigh hén beganín faoin tráseo a bhí an pláster an bhí chompórda. Bhíní an doctor dá go raibh chospriste agus go mbeir sos fada thógeal ón spórt. Hit an lug ar an lag ag cuimhín bocht. Faríor bhí ar chuimhín sos a thógeal an amhánaíocht ar fa chuig bhí. Bhí díma an tíléir. Ní raibh aige ó halamh dain ceir dhéanaite a rihan amasin. Ní raibh símá leidige a gluthaí cos le fíhil, bada leis go mar sé reis ar a hen némaríis.